Нам улууһун Иккис Хомустаах нэһилиэгин үс улахан күөллэригэр быраҥааттыы ымаларын ыыттылар. Күөллэри чөлүгэр түһэрии, балык ахсаанын элбэтии Чернышевскайдааҕы балык собуота государственнай унитарнай тэрилтэ уонна айылҕа харыстабылын министерствотын тэрийиитинэн барда. Сиһилии Майя Кычкина. Быраҕанта ыамалара Нам улууһугар диэри уһун киэҥ айаны тулуйдулар. Собуоттан Мирнэйгэ дылы 100 километр массыынаннан Дьокуускайга диэри 2 чаас устата самолетунан, салгыы олохсуйар сиригэр Иккис Хомустаахха моторканнан айаннаата. Маннык салгыннаах пакеттары үс көлүнэн араараннар аан маннай эбэҕэ тиийэн ыыттылар. Озеро неплохое, потому что это песок. Песок – это не болото. И, как говорят старожилы, что здесь и глубина, позволяющая жить нашим вселенцам. Так что, думаю, дай бог, будет все хорошо, как мы и задумали. Иккис хомустаахтары өбүгэ саҕаттан иитэн-аһатан кэлбит эбэ устата 5 километр, туората 2. Манна сүрүннээн собо баар. Уурааһынан, бай састаабынан балык үөскүүрүгэр, ситэригэр-хоторугар саамай сөптөөх усулуобуйалааҕынан быһаарыллыбыт. Кинилэр били стая курдук маннык бииргэ сылдьаллар эбит уонна түһэрбит сирдэриттэн добуччулаатыахтарыгар дылы били ыраах барбаттар диэн. Ол иһин ортотугар ити кинилэр үөрэтэн бараннар. Бу иннинэ кэлэннэр дириҥин кээмэйдээбиттэрэ, температуратын кээмэйдээбиттэрэ. Мантан салгыы Кыдьаайы уонна Туора күөллэргэ холбоон 1 миллион 205 тыһыынча ыаманы ыыттыбыт. Биир маннык пакекка 120 тыһыынча кэриҥэ быраҕанта ыама бар. Билигин биһиги Кыдьаайы күөлүгэр кэллибит уонна билигин бу ыамы күөлгэ ыытабыт. Үүннэриллибит ыама бу сайын Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан улуустарыгар эмиэ тарҕаныа. Государственнай программа иһинэн ыытыллар үлэ кэскиллээҕин исписэлиистэр уонна учуонайдар бэлиэтииллэр. Бары балыгы баһыыр диэҥҥэ сылдьабыт. Төптөрү айылҕаҕа төннөрүүтэ аҕыйах. Ким даҕаны дьарыктаммат, ол иһин бу маннык программаланаммыт биһи балыгы ыытан үлэлээн хамныы сылдьабыт. Чернышевскайдааҕы балык собуота икки сыллааҕыта Бүлүүгэ ыыппыт ыамалара номнуо 30 сантиметрга тиийэ улааппыттар. Онон сотору кэминэн Нам күөллэрэ көмүс хатырыктаах, үрүҥ эттээх балыгынан күндүлүөхтэрэ турдаҕа. Майя Кычкина, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениета, Нам улууһа.